60-лагӀа цо даь долаш дола къинош тӀехьара къа да, Дала хьарам даь вола бусалба саг вийна цо. Цул доккхагӀа къа дац керастал даьчул тӀехьагӀа. Саг вер доккхагӀа долаш дола къинош тӀехьара къа дац. Тахан миссел нах боабар маьрша даьнна хӀамаш тӀехьара хӀама мичад. Хьал пайхамара фу йоах? Бусалба наха машар бенна вагӀаш вола кераста саг вийна саг, йоах. Из малагӀа ва бусалба наха машар бенна? Фу ва уж? Уроссе чу мел воагӀаш вола кераста саг бусалба наха машар бенна саг ва, Уроссе цхьа гӀазкхи вийна саг яха маӀан да. Израилага дӀа мел иккхача наха договор яьй, тхо мире дахаргда аьнна. Цу юкъера кераста сагаца Ӏа леладеш дола гӀулакх бусалба сагаца леладеш ва. Ингушете вахаш ва-кх хьа а вийна цхьаькха, или бусалба наха мехка вахаш ва, шоллагӀа. Или хьо царна цхьан бусалба саго аз хӀама аларгдац хьога, йоах, хьавале. Балха воалаваьв хьо, кхыча гӀулакха воалаваьв хьо. Кхоъ ва уж. Цу кхаьннех цхьа саг вийна саг ялсмале мегаргвац из, ялсмале хьачукхетаргьяц цунна, Кавсара бӀаьххьа болча наькъа ялсмале хьачу хьакхет. А бусалба саг вийча? Сенна Дала ма ве аьнна хьога? Бокъо яц хьа, Дала ма ве аьнна. Кераста вар аьнна саг ве йиш йолаш вац хьо. ТӀом беш веце. ХӀана аьлча Къуръан Дала йоах: «فقاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا». Шоаш царна барт баккха ца тугаш тӀом хьабеш бараш бий, царца дӀабе тӀом. Ну, оаш шоаш тӀом дӀа ма хьабелаш, бусалба нахаца цар машар бе мел тугаш хана. Значит, тӀом-м фуй, тӀом-м ба кераста наха зулам дергдоацаш, дин дӀахьеха наӀараш хьаеллаш йола моттиг. Иштта мара даь дац пайхамаро. Цар наӀараш хьаелла, цар барт бой, хӀа, Ӏа барт баьчул тӀехьагӀа бусалба нах дӀачубаха йиш я, бусалба нах маьждиге догӀа йиш я, тӀаккха дин даьржий, даьржий, даьржий мехко иман дулл. А из хьа а ца дайташ, бусалба нахах леташ болчарна мара кхы тӀемаш даь дац пайхамаро. Цхьаькха метте йоах пайхамаро: «لا يزال العبد في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما». Мел дукха къинош мара кхы цо ца дарах Даьллахь, токам Дала къоабалдергда яхаш йолаш йола сатувсаргья цунна саг веллалца. Цудухьа Ибн Ӏаббаса жоп-м саг вийна саг даим жух долда яхаш ма дий. ХӀана аьлча Къуръан аят хьадоагӀан да: «ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها», йоах Дала. Шийна ховш йола лоӀаме волаш цхьа бусалба саг вийна саг даим жух долга ва из. Из цхьаболча Ӏаламнаха я объяснить даьллахь, иман мел дола саг ялсмале гӀоргва, цкъа гайна гаьна цхьа ве мегаргда-кх ер, Дала мегаргда яхаш вийнар хила везаш ва-кх ер. Ну, Къуръан тексто хьаяхар-м, лоӀаме волаш маьрша саг вийна саг даим жух долга яхаш. ТӀаккха из кхераме хӀама да. Из даьд цо цӀаькха а.